Дикадар хургда, Дала аьнна дале, башта йоазув латт. Тоже бисерк. Аз тахан дӀадахача шоатта дийнахьа хьадаьхка укхаза тхоца кхы а боккхагӀбараш бар, го баьккхабар оаха массанахьа а моттигаш белгалъеш. Цу хана оаха дийцар фу дар аьлча, хьадоагӀача шоатта дийнахьа хьадаьхка вай дай баьхача вай юрт лостам бергба вай аьнна, цӀенвеш укхаза. Тахан хьадаьхка 21 саг ва хац, кхы а совдегӀа ба, тхьовра цхьабараш цӀа а бахар. Хьадаьхка укхаза карт даь оаха маьлхара кашамаш долча арматураш хьаена, хьаегӀа арматураш Ӏийса зенера, дуӀа мел дола хӀама дахьаш венар Мухьаммад вар, Куртатера даь-веший воӀ. Тхо дерригаш вӀашагӀкхийтта, хоза чам болаш, къахьийга, лостам баь, уборка яь укхаза. Укх тӀехьарча масех шерах ца яьча беса, тхоаш даша-дашаш, хоза дег гӀозале йолаш, иштта дӀадолхаш да тхо. Иштта дика хургдар, хӀара тайпан нах шо-шоай моттиг йолча хьа а боагӀаш, из лоаме вай бӀеха ца еш, укх лоаман доал деш, цӀено еш, лостам беш вай дӀадолхаш хилча. ХӀана аьлча ер вай массане а кхы ала ца дезаш боча моттиг я. Дала диканца дахалда вай, тӀехье беркате хийла вай. Тахан укхаза хьа мел веначоа баркал шоана, Даьла раьза хилва.